Вай даьша дика а во а дӀадерзадеш хиннад гӀалгӀай даар истола тӀа оттадеш. ЦӀена шоай дай лаьтта хьабаьккхача хьокхамах сискал а кийчъяьй, цудухьа могашал хиннай цунга хьежжа. Устхан дулх, бежан дулх, думе, жур сискал. Ма дукха хиннад уж дарбане долаш, шоашца пайда дегӀа бахьаш кийчдеш дола даараш: сискал, кӀодар, жур хьалтӀам, чӀаьпилг, жура хьовл, мерздуг, ябакх чуйилла чӀаьпилг, олк е ташурах даь, цу. Иштта дукхадараш а цӀенача шоай хьанал лаьттара беркатах хьаьшта дӀаверзавеш, дезал кхебеш, хьадийнад вай сий дола гӀалгӀай къам. Буаш бола вай дайкхача хьалхарча заман чухь цӀена кийчбаьб. ЛаьрххӀа тайп-тайпара ба цун кийчам а. Из тохкаш дукха къахьийгад, хӀанз а къахьегаш хьайоагӀаш я Ӏилманхо Зарахова Зайнап. ГӀалгӀай даари, гӀалгӀай истоли яхар цхьа ший маӀан долаш, ший кӀоарга уйла йолаш хӀама да из да. Дукхача Ӏилманхоша оалаш, сона хезад, шоана хеза ма хургдий, ший вахача мехкара хьахинна долаш дола хӀама дий, хьахинна болаш бола сом а, хьахила долаш дола ялат а даарца юкъе хилча дукха низ болаш хул, дегӀа дукха ӀотӀадехаш хул аьнна. Вай даьша даиман леладаь даар да ший мехка хьахулаш йолча хӀамага хьежжа, ший мехка хьахулаш долча ялатага хьежжа кийчдеш. Тайп-тайпара даар-м хӀанз шоана ховш ма хургдий, малараш хиннад, бочах малар хиннад, дулхацара даар, журах кийчбеш хинна кхач, сом оттабеш хилча, малагӀа дукхагӀа лерхӀам болаш, вайна эшаш, чам болаш леладеш хиннад хьалха. Цхьабакъда гӀалгӀай даари, гӀалгӀай истоли яхар, духхьал из даарца дувзаденна хӀама дац из. ГӀалгӀай истол леладе яхар, гӀалгӀай истолцара оамал ховш хила еза. ГӀалгӀай истол тӀа нах вӀашагӀкхийтача, Ӏоховр малав, латта везар малав, гӀулакх де дезар малав, эгӀавалар малав, магӀавалар малав, дукха хӀама да цу юкъе доагӀар. ХӀанз сона чул дукха дикагӀа Ӏилманхой ба ала йиш йолаш вай боккхий нах ба, из деррига хӀама ховш а ба, дагадоагӀаш а ба. Тахан царна ховш дола хӀама вай тахан хьа ца ийце, мухӀалла дукхагӀа, мухӀалла сихагӀа, дукха хӀама тишлуш а, кӀезига дицлуш латт вайна, зӀамагӀа болчарна. ХӀана латт аьлча, тахан дукха бац хӀанз кагирхой, мехкарий дукха биса бац юкъе дизза гӀулакх ховш а, дизза гӀулакх дӀадахьа ховш а. Бан ба цига денз цар ший коашка хьежжа, ший леладарга хьежжа леладу из хӀама. Хийла нийслу хӀанз хьо цхьаннахьа нийсвелча истол тӀа. Тхьамада дӀаволавалалехь, хьал истол цӀоган тӀара гӀулакх хьадоалаш. Саг йистхинна валалехь, даар тӀа Ӏокхувдаш. Вай миссел из гӀулакх чӀоагӀа леладеш-м дукха къамаш мича хиннад. Из тхьамада яхар ший къаьстта къамаьл де мегаргдолаш гӀулакх да тхьамаде дар. Тхьамадас леладеш хьадоагӀаш хиннад истол даиман. Тхьамаде пурамаца мара цу истола тӀара хӀама хьатта Ӏоарадаккха, даар дӀадоладе, цхьаккха хӀама мегаш доацар, цхьа чӀоагӀа лаьттад вай тхьамаде гӀулакх. Из хӀанз иштта духхьал дӀачукхухьаш бар, хьалха денз иштта хьадоагӀаш да. ХӀанз шин хьамсара урс хьакха устагӀа дулх да аьнна, из массадола хӀама дӀачухьу вай. Цхьабакъда хӀанз тӀехьа-тӀехьа цхьацца дола хӀама тахка хьо волавалча, цу думеца дукха кӀоарга хӀамаш дохк ший. Цу накхацара дулхаца дукха хӀама доал, цу дулхий дарбан шийца долаш дола хӀама фуд. Из накхацара дулхий, из думе дакъа даккхале, из массадола хӀама, хӀама диа даьннача тӀехьа мара дӀачухьожа мичад из. Из тӀехьагӀа Ӏокхалар ший дегӀа цо пайда барга хьежжа хьатӀадахьаш хиннад из хӀама. ЛоархӀам хиннаб цунца, дегӀа пайда хиннаб цунца. ХӀанз цох къаьстта къамаьл де эттача, цхьа дукха хӀама доаладе йиш йолаш, цар пайдан дувца йиш йолаш дукха хӀамаш да.